Jadi kali ini saya akan sampaikan kepada Anda bahwa sebetulnya dari sejak awal pandemi saya sudah mensosialisasikan sari minuman rempah alami Indonesia ya. Jadi netizen menyebutkan ramuan yang saya formulasikan itu sebagai Samilakor ya, akronim. Akhir-akhir ini banyak sekali orang yang mengeluhkan mengalami sakit batuk, pilek, demam ya. Semua usia, mulai dari anak-anak sampai orang dewasa sampai lansia. Dan anehnya itu sakitnya itu bolak-balik ya, maksudnya kayak 2 hari, 3 hari sakit, nanti sembuh, nanti sakit lagi, seperti itu. Banyak guru-guru yang mengeluhkan kelasnya tinggal setengah muridnya, karena yang setengahnya lagi sakit dan harus di rumah, nanti gantian lagi dengan setengah yang masuk ya, terus menerus seperti itu. Anda juga mengalami hal yang sama bukan? Ya? Jadi memang akhir-akhir ini entah karena sebab apa, mungkin juga karena sudah masuk ke musim hujan. Sebenarnya sih nggak relevan ya, karena sebenarnya praktis tahun 2022 ini kan kita hujan melulu ya. Jadi sudah tidak ada lagi namanya musim pancaroba ya, pergantian dari musim kemarau ke musim hujan gitu ya. Jadi memang ya sudah, kita sekarang sedang mengalami kasus wabah ya, batuk pilek demam oleh sebab yang boleh dibilang non-spesifik ya. Jadi kali ini saya akan sampaikan kepada Anda bahwa sebetulnya dari sejak awal pandemi saya sudah mensosialisasikan sari minuman rempah alami Indonesia ya. Jadi netizen menyebutkan ramuan yang saya formulasikan itu sebagai Samilakor ya, akronim. Kepanjangannya adalah sari minuman rempah alami asli Indonesia lawan corona ya. Tapi untuk ramuan rempah tersebut sebetulnya masih sangat relevan untuk digunakan tidak hanya untuk melawan COVID-19 ya, tapi juga untuk berbagai infeksi yang lain. Jadi ketika masa musimnya flu batuk demam ini, sari minuman rempah lawan infeksi ini bisa Anda buat di rumah masing-masing dengan cara yang sangat sederhana. Anda bisa melihat ya, tutorialnya sudah kami buat di YouTube channel saya, Dr. Tifa Lifestyle ya. Samilakor dan AHA, sari minuman rempah asli lawan coronavirus dan penyakit lainnya, serta AHA, air herbal alkalin. Bagaimana Anda mengkonsumsi Samilakor ini? Ramuan rempah alami lawan infeksi itu ya, aka Samilakor, terdiri atas 7 macam rempah saja, sangat sederhana. Jahe merah, jahe putih, sereh, kunyit, jeruk lemon, dan yang paling spesial adalah daun bambu dan gula aren. Sangat sederhana kan, dan sudah bisa Anda dapatkan di seluruh Indonesia dengan sangat mudah. Karena semua bahan ini adalah bahan-bahan asli Indonesia dan bisa ditanam di seluruh Indonesia. Jadi itu bisa Anda minum baik untuk Anda sendiri orang dewasa maupun untuk anak-anak. Dosisnya sudah ada juga di YouTube channel saya, silakan Anda ikuti tutorialnya dan segera buat di rumah masing-masing ya. Kemudian berikutnya lagi adalah saya juga selalu men-sharingkan kepada semua orang yang selama ini suka bertanya kepada saya terkait dengan berbagai kasus infeksi, terutama juga tentang COVID-19 ya, bahwa kita memang saat ini adalah saatnya kita untuk menilai atau melakukan evaluasi terhadap pola makan kita. Apakah pola makan kita saat ini sudah sesuai dengan kaidah yang seharusnya, dan pola makan yang seperti apa yang membuat daya imunitas kita bisa meningkat dengan cepat, status imunitas kita bisa cepat meningkat apabila kita mengalami infeksi apapun itu ya. Antibodi kita juga bisa segera naik apabila kita terpajan oleh infeksi virus dan yang lain-lain ya. Itu sepenuhnya tergantung kepada apa yang kita makan. Dan saya juga sudah membuat formulasinya sangat sederhana, namanya 7 Colors Garden Plate ya, 7 CGP plus 3 biotik ya. 7 Colors artinya apa yang kita asup di dalam makanan kita sehari-hari, baik dari unsur tumbuhan maupun hewan, sebaiknya terdiri atas berbagai macam warna. Dan 7 Garden artinya adalah berbagai macam ragam tumbuhan maupun hewan
bisa kita asup ya untuk keseharian kita ya. Kemudian untuk 3 biotik ya, prebiotik, probiotik dan simbiotik juga, itu juga menjadikan tubuh kita mendapatkan bahan baku yang terbaik untuk bisa menghasilkan status imunitas yang tinggi. Kemudian berikutnya, dalam kaitannya kita saat ini sedang mengalami wabah batuk pilek dan demam, maka saya juga menyarankan kepada Anda untuk menyediakan setidaknya 3 macam suplemen di rumah ya. Jadi vitamin C ini dosis dewasa ya. Vitamin C itu Anda bisa asup 1000 mg per hari. Kemudian vitamin D3 paling bagus ditambah dengan K2 ya, itu sebanyak 10.000 unit. Kemudian zinc ya sebanyak 25 sampai 50 mg. Untuk orang dewasa itu ya dosisnya. Kalau untuk anak-anak silahkan disesuaikan sesuai dengan berat badan anak masing-masing. Kemudian Anda juga sebaiknya banyak minum air putih, terutama air putih yang hangat ya. Suhu yang hangat seperti itu dengan rata-rata saya sarankan sebanyak 3 liter untuk orang dewasa. Kemudian jangan lupa untuk berjemur setiap hari sekitaran jam 8 sampai jam 9 pagi ya, 30 menit saja. Sambil Anda olahraga ringan, senam-senam sedikit, jogging-jogging sedikit ya di halaman rumah Anda masing-masing. Kalau seandainya udara tidak memungkinkan, mungkin Anda takut ada kontaminasi udara di luar sana, maka Anda juga bisa berjemur di dalam rumah di jendela yang Anda buka kordennya dan Anda bisa mendapatkan paparan sinar matahari. Insya Allah mudah-mudahan apa yang saya sarankan buat Anda semua bermanfaat. Ayo kita segera sehat, kita sehat secara mandiri, jaga kesehatannya baik-baik untuk diri Anda maupun untuk keluarga.